Хакасиядағы наука паза істезіг институты Сойан Алтайдағы паза чағынғы чирлердегі чоннарның культуразы аттығ улуғ конференцияны пӱӱл тоғызынҷы хатап иртірген. Ол ікі танығға чарыдылған. Россиядағы наукаларның паза технологияларның 10 чылына, туң чоннарның тіллерін істезеріне, хайраллирына ідӧк 10 чыл чарлал парған. Прай чахсы кирек, чахсы кибірлердең пасталча. А пу конференция пістің ол кибірге кір парған, піс аны позытпинчабыс, тутчабыс, я, чылдаң чылға иртірчебіс, аннаңар ол конференцияға чыл сай килчеткен учёныйлар пар, пістің кӧзідімге алза, пістің вот Тыва Республиканың, я, Алтайдың, пістің хонҷыхтар, Новосибирсктің учёныйлар килчелер, я. Кем чыл сай кил полбаза, чыл алыстыра килчелер, я. Аннаңар пу конференцияны таныпчалар, Россияда таныпчалар, паза СНГ хазналарында таныпчалар, я, араласчалар пу конференцияда. Конференцияда аралазарға Хырғыс чирінің филология наукаларының докторы, Манас национальный академияның доценті Таланталы Бахчеев килген. Аның пӧгіні хырғыс паза хакас чоннарның алыптығ нымахтарын, аны ысчаң устарны хайраллап халарға. Ол киректе Хакас чирінде чон артизі Кучен Ай-Чарых Сайын уғаа тӱзімніг тиліт парча. Наука чыылиинда ырахтаң паза позы киліп прай 80 учёный араласхан. Аалҷыларның пірсі Светлана Трофимова чыылығның ӧӧн чардығында саблығ учёный, тюрколог Михаил Рассадиннеңер, аның істезіглерінеңер чоох тутхан. Піс чылдаң студенттернең хада пеер килчебіс. Студенттерге ниме пирче ол конференция? Занятие орнына піс мында одырчабыс. Олар кӧрчелер, лекцияда алчатхан пілістеріне пиктелче пасха чирдең килген учёныйларның пілістері. Ӧӧнінде олар оларны постарының хырахтарынаң кӧріп алчалар, оларның докладтарын ис полчалар. Мында конференцияда нимедең чахсы. Пасха-пасха чоннарның хайдағ, ниме, істезіглер парча, аны піліп аларға, оларнаң чоохтазып аларға. Хайдағ-да наа сағыстар тӧрепче ол иди тоғас парза. Мин сағынчам, ӧӧн пӧгін андағ полар. Ӱгредіг министрінің орынҷызы Юрий Сагалаков конференция алнынҷа ла Тағлығ Алтайда ирткен пос тіллерінҷе тоғысчы ӧменің ӱзінҷі чыылиинда аралас килген. Анда Сибирьде пос тілі уроктарына частар хозарға чарадығ алылған. Пос тілінің олимпиада чиңісчілері 2025 чылдаң сығара океанда пол кил турарлар. Че пазағы чылда сыннығ оңдайнаң ол мында полар. Піс хотим аны попробовать мында пошире провести, нимеде, иртірібізерге пістің республикада. Прямо межеге. Пістің опыт пар андағ. Языковой лагерь піс «Звёздныйда» чылдаң чылға иртірчебіс. А мында вот такой, ниме, хығырып, мында, может быть, Алтайдаң пірее палалар килер, Туванаң килерлер. Иди, хотим 24 чылда чайғызын иртір кӧрерге. А пӱӱнгі кӱнде уже пастапчабыс ол нимені, программаны тимненіс парча. Наука чыылиинда аймах секциялар тоғынған, кӧп докладтар иділген. Конференция соонаң прай істезіглер чыында киріл парарлар. Наталья Табакова, Сергей Казьмин, хабарларға.